Sering abdina nyampayaki keng tako ekolopay. Iwaktu perapan agelawup nyaknya bekaro Pak Bu. Tore contoh aki ni beli na pole soslon kan kulit sering. Ibila tabu na tak guli dede la tak nguncu. Na karo kari cangkem sakak dintobu ento sipikali alam na ten kulit ben pancin dengan. Kak dintobu tinggal sakak dintobu. La karo cangkem si aguli. Pon. Kak dinto cai pon ulama nyak benyan orang ria. Cabutnya benih mati perapaan ake tapi mati perapaan anga gitu. فخذ بيدي إليك ومنك يا رباه يا غوثا Bismillah. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. Lancang umur tadakunana lamun tak bagus lakona balik raja perkarana tambah abid enorakana Allah la ilaha illallah. Muhammadun tada pangeran selain Nabi Muhammad utusan tada sempaan Nabi Muhammad kon pakona Allah la ilaha illallah. Illallah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad habibillahi wa rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi wa bijahi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Sesami mulja Tarsi abdina amulja aki ajunan sataja para guru
ajunan seteja para sepuh, ajunan seteja para masyayikh, ajunan para ulama, ajunan para asatir, ajunan seteja taretan abdina anggota Majlis Ta'lim Raudatil Muta'allimin, ajunan para bapak juga ajunan para ibu, langkongipun Fadilatul Mukarram ajunan semulja Kiai Munib hadiri, ajunan semulja Kiai Haji Husin Jamal, ajunan semulja Kiai Haji Ahmad Kamil, ajunan semulja Fadilatul Akh Fadilatul Mukarram Rais Hadal Majlis, ajunan Kiai Haji Ahsan Jamal, sareng seteja ajunan para kiai, ajunan para ulama. Si abdina tak nyebut asma, tentona tanpa nyebut asma da ajunan seteja abdina juga sangat amul jaaki sahibatil manzil, tuan rumah kak di tempat ibu emis sarang teretan sadi juga sarang seteja keluarga seda ajunan seteja abdina juga sangat amul jaaki, ajunan seteja teretan abdina dunya akhirat, amin Allahumma. Anggota Majlis Ta'lim Raudatil Muta'allimin da ajunan seteja abdina sangat bangga, andi teretan ajunan abdina sangat bunga, da ajunan abdina sangat amul jaaki, ban mantar muka abdina ban ajunan seteja imul jaakin dunya akhirat, amin Allahumma. Amin. Sedo ajunan seteja abdina sangat amul jaaki. Kesempatan siang hari mangken kak dinto kalengkian kaula ajunan nambai bunga, nambai perak, dak taretan kaula ajunan sami-sami anggota Majlis Ta'lim Raudatil Muta'allimin, ibu mis sareng seteja keluarga seki odi alam dunya cukan maperak dak kerabat taretan keluargana siampun keluar dari kaudian alam dunya berangkat dak kaudian alam akhirat, mantur muka seodi alam dunya sepekus saja datang bepekus, secuba au ba tetireng pekus, seberangkat ke alam kubur setuju kepekusan nah kencer kalaban kenceran setekel ban setejentusan sapor asaran Allah Subhanahu wa taala, amin Allahumma. Papangkian mulja siang ari mangken ngereng sambut kalaban arang sareng maos kalema alhamdulillahi rabbil alamin. Manturmu ke salawat salam tetap kaator ada keajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ban iatorakin dak keluarga telumah satre moret sahabat, salawat salam dan termuka ilanjut akin dak setuju umat langkong-langkong manturmu ke kawan lia sarang umat sejakang arok-torok parentana umat sepenter acewin laranganna, amin Allahumma amin. Para rabu sepada mulja sesuai kalaban cenci Majlis Ta'lim pengajian Raudatil Muta'allimin sampun tapongkor abdina kita lestari abahas tentang perjalanan kaula ajunan ban kento manabi ijlas akin sampai kaula ajunan mate, asalkan mampu saya jelas akin tak kira mare. Karena apa? Perjalanan dari alam dunya perjalanan sesangat lanjang sehingga butuh lagi dak banyak-banyak amal bagus. Manturmu ke kaula ajunan berangkat ke alam kubur laku du malam rezeki enah salamat nyanguh banyak amal bagus, amin Allahumma amin. Pesanan dari Kanjeng Gusti Muhammad kaula ajunan odi alam dunya kadintonon aras alanceng umur bahkan banyak lopah jaaba kento bekal mati ya. Sementara Kanjeng Gusti limpan sapanapan hadis di antarana ad-dunya daru mamar. Dabun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad alam dunya riyah alam palebeten. Tetitan kuleban panjenengan kento jak saking ipendingaki alam dunya lebet i jembatan, lebet i geledek, lebet i Suramadu. Orang sedari sorba aja mulia kamatu, sedari Madura berangkat ke sorba aja. Ketika dinto namung alam palebeten dari kadim ma'asalatan kula
dan kuleban pancinengan lamba uning udi ialam belenaten i dalam kantu na orang sepo bini manter oleh berokan reng sepo bini amin Allahumma. Keluar dari alam belenaten ipa keluar ke alam dunia kento perapan lebat i jembatan dan kuleban pancinengan menuju ke kamah menuju dak ke alam ko walaisa dara maqar. Alam dunia bani alam tempat pemukiman, bani alam tempat tep-tep salancengah, bani tetifa buruha wala ta'muruha. Mayu kake lebatnya alam dunia jeriah, korokun kaya dilebat, jauh sampai kake arasaan neng abid ni alam dunia. Kento saya sangat sering ipan sepanapan kitab, abah kento kan katepo kedua perkara cepon ulama. Makilah yakin abah kento mati ya, mati kenceng ekolopain. Makilah yakin abah kento bekal mati ya, aras saat tak tuli mati, aras salanjeng oh. Kento ring perapan katepo para rabu sepada mulia. Panapa senipo nomor sitong abah katepo aras saat tak tuli mati polan kita andi penyakit alias sehat. Cek katepo kalaban kesehatan nah. Nomor 2 abah katepo kalaban kang muda nah. Arasa abak polan ki nguda tak tulia mate. Para rabu sepada mulia seberangkat ke alam kubur kento ampun abri kode tante bahwa se mate kento beda orang hat sehat mate mendadak banyak tak banyak berarti mate benih kutu kering bahkan seberangkat kento benih namung orang sepo sebanyak mate peji banyak mate banyak tak banyak. Berarti kaulah ajunan kento ki odi benih ke ngantos tua ki odi benih ke ngantos kering karo ngantos waktu si ampun ikau ningin sareng Allah subhanahu wa ta'ala. Ampun para ulama sering angaperaki tentang keberadaan kubur manter muka singkat pamator karena kento mangken parapan majelis mulja majelis utama panapa para rebu sepada mulja manter muka kaulah ajunan kento deki kalaban kalampen na Gusti Allah kaniser na kabeles na Gusti Allah iwak masuk kabeng labeng apate manter isang na iman angka tanangan amin Allahumma. Mun lanyangu iman ka alam kubur insyaallah make ruwat bade keluar dari karuwatna make posang ben beringsang bekal yang kesedri ka posang na ben beringsang bahkan make karem i dalam seksa kubur ki bekal ibadah ipa keluar dakah kamah asal bade icurang seterbas ka apoi neraka ial liada kepunan seterbas ka swarga di antara panapa sabab nyuon pangaporan karabat taretan nak foto seki odi i alam dunya. Para rabu sepada mulja mantermu ke rabun kaula ajunan kento tak namung maseneng dak kabu mis seki odinya alam dunya tapi manter nambe bunga seneng dak karabat taretan bu mis yang pon berangkat ke alam kubur angka aki tananga amin Allahumma. On para rabu sepada mulja orang sesalamat sebunga i alam kubur sajan kebudi sajan atam berbunga alhamdulillah. Orang seruatnya alam kubur manabi karuat nak entonon tak nyangu iman manabi karuat nah yang kita tak nyangu iman maka sajian kebudi sajian atam beru ruwat sajian atam bersos sosa para rabu sepada mulia bahkan jaipon ulama tak sampai ke kubur sering artinya nyampayaki keng tako ekolopai waktu perapan agelawup nyajoknya bekaro Pak Bu. Tore contoh aki ni beli na boleh soslan kan kulit sering. Ibila tabu la tak aguli dede la tak nguncu. La karo kari cangkem sakak dinto Bu ento sipikali alam naten kulit ben pancin dengan. Kak dinto Bu tinggal sakak dinto Bu. La karo cangkem si aguli. Pon. Kak dinto caipon ulama nyak benyan orang riah. Cabutnya benih mati perapan ake tapi mati perapan anga gitu kenyak benyan orang sila mati cangkema nampu taleen kalau bensur surban maren tinggi pemandian malete masukin baik para rabu sepada mulia waktu kalampon
karena mung cangkem si akuli. Orang gila ontong calakan ampun ipapadeng sareng Allah Subhanahu Allah qotela billah. Manter si ontong selamat tepak rodotil muta'allim. Anggota rodotil muta'allimin. Waktu ronde pada kali benini ngelin jurang seterbes kanuraka tapi ngelin terbes ka swarga. Amin Allahumma. Nah, isaat rokento de pada kacangkem, de pada gerungan. Kadito beda malaikat toron apareng kabar bunga. Kandi orang sematen kento mate ontong nyangu iman ben is. Panapa? Mapadeng tempat sebekal ide panadeki. Alhamdulillah. Tinggal ningalen pak dek kapangkat. Pas ningalen ka malaikat sebeda iolon kento senyabut nyabe karena rodatul muta'allimin ron deki icabut kaolo. Alhamdulillah. Monoreng kafir ron icabut kawancur. Bon. Tinggal ningalen kapangkat rodatul muta'allimin laki bini tinggal ningalen warkan pas ningalen ka malaikat maut sebeda iolon ngucak de remaratul muta'allimin ya qabidal arwah tokang cabut roh tokang nyabut nyabah malaikat maut ajil cepat malaikat tuli cabut abdina malaikat ka arwah tempat sen pula ampun le papadeng. Alhamdulillah dadi mun ring seneng kaburu se mati ya kabu ibila sekapuru iwak kok roh depak dek gerungan asar tak ampun ningalen dek kapangkat seyang beaki ngalam akhir. Koi. Para rebu sepada mulja, ya sebalik depan. Orang semate calaka tak nyangu iman ben Islam, atau nyangu iman keng nyangu dosa raja, dosa tak sepora bi Allah. Kasosaan nak karwatna. Tempat ampun le papadeng isaat erok ento depak kageru salah abek ndak kalaparan kaarjengan kasakian katakuan peski atambe sosaruwet takok gimeng ben samacam karena tempat ampun le papadeng sareng Allah Subhanahu wa taala. Anggota majelis rodatil muta'allimin khusus abdina ben para ajunan seteja iwaktu roda pak kali manter ningalen nakaontongan ben kabungaan kaperaken kasenengan Allahumma on. Para rabu sepada mulya mungkin abdina nang sebagian kitab teretan beda pertanyaan orang kubur ya itu karena ki perjalanan gitu. Sering abdina nyampayaki al-barzakh al-hajis bainad dunya wal akhirah. Alam barzakh, alam kubur, seleda paen bi mak benembu aja bu aja para puju, para guru, kari kilir dan pula saya pada pa. Para bu sepada mulja. Alam barzakh, alam kubur ke ento, mana bi orang setepak kesalamat. Lah masuk daerah kebunan seterbes ka swarga ento cak maduran kita masuk ka swarga karo jendelan swarga cek pon saran kitab sulam ampun le buka dadi teran lan nyentrong ka kubur ro omale pada pak ka kubur seneng ale pada pak ka kubur tempat-tempat sebekal ide panah nang alam akhirat isameren kiamat kubro isameren kiamat seraja jadi deki jadi ampun le papadeng. Jadi ulama ada buaki, ring selamat re kubur ala kuapa. Jawab di sebagian ulama, cengeng ke tempat sepapadeng alam akhir. Oh kubur alam apa? Koncon alam akhir. Bahkan pada ulama ada buaki, termasuk alam dunia kinan alam kubur. Kayak itu pun sebagian ulama. Tapi punten nyak banyak ulama awwalu manzilin min manazilil akhirah barzakh kubur kento awal tempat dari tempat-tempat akhir. Bon mareh kubur. Mantar kaula ajunan deki aneng senengah arak perage ngalam ko. Bilebi ikirimin bunga, ikirimin jember, ikirimin seneng tambahan pangkat dari nak foto sebagus ngalam dunia. Angkat tangan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Gen pangaji nak poton, pasakoda nak poton, pamunduk nak poton. Jadi ruwet, jadi sosa senyangkol ledunya. Tateka mayu parwet pasosa tako abe tak sempat nyangkolen ilmu aga.
Pon. Makin keluar dari kubur non. Akati saya pernah abdina pan sepanapan kali. Kiamat sebeda telok, saya nomor telok kiamatun kubro. Kiamat saya paling raja. Kiamat saya paling raja itu ternyata waktu kaula ajunan keluar dari alam kubur. Nah kainto ikan di orang sekafir. Seksa kubur saya rasa aki. Tinggalai pada papat dan seksa alam mahsyar tempat kumpulan. Are lebih dahsyat seksa anak kanyang sarana penderitaan etembeng kanyang saraan se terjadi di alam ko. Dadi mun se kafir ben se munafik se celaka sajen kabudi sajen ruwet sajen kabudi sajen posang sajen beringsang sajen sos namun se selamat sajen kabudi sajen sajen kabudi sajen perak mantur kepada kaula ajunan setuju. Nah para rabu sepada mulia kadisa mangken seputo ruwet bi kaula ajunan keluar orang dari kubur kento laki ben bini kento nun kita tak ada pada itu sekok katakok jelasnya kento gempang kita bacaan nah ampel banyak dijual kita nyaman kitab itu Nurul Dhalam fi Syarhi Aqidatil Awam karangan Al-Imam Syekh Nawawi Banten manabi tak kelero emot. Nah kadisa kiai nerangaki bahwa orang keluar di kubur recet ke orang retak depada. Beda saya cetak ketang. Beda saya cetak pate. Beda saya cetak bebi. Beda saya cetak macan. Beda saya cetak manus. Insyaallah Rodotil Muta'allimin lakai bini utuh pakun acetak manus. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, para rabu sepada mulia jan kabudi seselamat sajen senang, jan kabudi secalaka sajen sos. Coba beli pole ke kubur. Orang sesek kubur jasa kengiale ke alam dunia cabur kamar dan pangup kena genteng ngite dung pun bu orang sesek kubur pas kala sabe ke alam dunia cabur kamar dan pangup bernagen ngite dari nyaman namilana reng kafir gitu. Sampun keluar dari kubur ningalen alam mahsyar lain seningal na neraka ngucap karwe surat Yasin sapa orang memba'athana mimar qadina aduh sapa si aja ginteng kok ria mapas lak melaan na yang kok ngatawen kasosaan ben seksaan artinya pun sebagian ulama ternyata seksa kubur ikan direng kafir etembang dek keseksaan semarin kubur sekubur yang kebeni seksaan sekubur yang kekendung tedungan baik tapi sajian kabudi sajian yang syarat nah para rabu sepada mulia tore ngalak sitong jeluh waktu ampun cukup malam kento banyak kaparluan abah kento penyeper ke alam mahsyar. Kenapa kaparluan pertama? Ibito nga amalah. Kemabanya amal bagus ben amal juban. Tonton mun anggota Rodotul Muta'allimin kalau ben berokan ilmun ben manfaat ilmun dari metuare ke compat are, dari compat are ke metopone tonton mun orang ahli ilmu juban ben bagus banyakan amin Allahumma amin Allahumma amin tak kebetir korsa kadinto namun deki beda kelompok si bekal masuk ke swarga tanpa bitong amal tanpa cekeden arinya banyak encan dari umat kanjeng Nabi Muhammad wah
nganter tepak ke anggota Rodatul Muta'allim. Nah dalam baca pun sitong kitab Pak. Orang semasuk aswarga tanpa hisab kento pun ulama. Arya mulai dari kubur iberiin bang-bang. Sebelum keluar dari kubur ada iberiin bang-bang. Apa? Polan pangabrah dari kubur langsung ke swarga. Amin Allahumma. Amin. Harinya banyak sih kata jiria umat Kanjeng Nabi Muhammad. Lah mulai dari mangken bentore. Pabanyaknya Kanjeng Nabi Muhammad tore cak namung Arab bu. Apa jiria kertas sebeda tulis salawat. Ting dapat karoman pak kore pesel pet. Mun bade dina takerpong oh ya Allah rebuan. Ting dapat karoman pak karo iki bayi simat daripada tak meloy kuah. Cak sakadin totore selawat kento maus untuk panapa? Untuk ngenal lagi abad dek Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Pasera uning kaulah ajunan deki masuk dek rombong na Kanjeng Nabi Muhammad saya masuk swarga tanpa hisab. Amin Allahumma. Nah, derin perketat dalam hisab ka intonon. Al-Qur'an ampun agem beragi kalaban gamlan. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa orang andi lalakon bagus kata apa kebagusan pada ben paling kenin bilis. Sebagian ulama mithqala dzarrah paling kenin bilis. Bada ulama ada buaki dzarrah ento mithqala dzarrah ento iwaktu ki aku jendela abuka pas dari teran areh bedebun nabun pote sekeni teran areh karo dzarrah. Dadi pada orang andi amal bagus kenin pada ben bun nabun atau bekenin pada ben kenin paling kenin bilis. Iya roh bekal ngatawenna dek kebelisna. Amin Allahumma. Sabalika wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa sing andi kelakuan sebilis podek paling kenin bilis atau paling kenin bun abun sing bereteran areh kenin kecuba nak ada jiria maka bekal tapang kia ben karwatna ben tanggung jawab pagi iya junan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah para rabu sepada mulia hisab kain to deki tak bisa mungkir no. Sebab setetia saksi beni namun bukun amal sebekal paringakin. Tetapi sebekal tetia saksi banyak. Kenapa di antara bumi setoman etongko kan ini bumi sebeda itu 5 bumi kento deki bekal nyaksiin bagus dak kaulah ajuna. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Terus kenapa boleh? Malaikat kangat, malaikat kacir, sinules kebagusan kaulah ajunan, sinules kecubaan kaulah ajunan, dua-dua itu bakal tetia saksi atas kebagusan kaulah ajunan, bakal tetia saksi atas kecubaan dan kaulah ajunan. Kenapa boleh? Anggota tubuh dan kuleban panjenengan bekal nyacam pagi iya junan Allah Subhanahu iya wa al-yauma nakhtimu ala afwahihim colok nai kunci wa tukallimuna aydihim tanang resi bekal nyacam sema matu lakin aba deki dak Gusti Allah wa tashhadu arjuluhum soko si bekal jadi saksi. Ketincan sontan tanang ingki ya Allah panik toman sakainto jawab bi soko leres ya Allah kakam si buru si alek si kakam jala betina tibi wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina tinglang anggota tubuh kento nyaksen coba pakwala aduh mata belas tendu kaki beten mapa nyaksen coba kasengko kaki beten ijawab di badan Pak. Antaqana alladhi antaqa kulla syai.
Beni sengkok sandi karep nyaksen na cuba keng engkok bi Gusti Allah ipanyaracang soro nyaksen cuba atas kalakuan cubaan kakek asa oti ngalam tuh. Baik. Nah, dari kadin paparabu sepada mulia saya pertama saat kaulah ajunan udi ngalam dunia ke ento parabu sepada mulia beda pesanan khusus ikala ase nomor sitong telu. Pesanan se nomor 2 deki kipangki nang pengajian selain. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Mayu pangpangudi alam dunia. Rekan cibi, mayu rekan cibi. Dimeton are gelak sampai ke compet are. Kemabanyak kelakuan cuban, kemabanyak kelakuan bagus. Mun ingat kelakuan bagus engki dan pula lambak gelap di aku ndak orang kering entar ala labat ndak kau orang sekapatian duhur dan pula hadir ke pengajian ting ibitong benyaan bagus mayu syukuren ndak kaguste male umur selanjutnya tambahin juban makelah sikon makelah sitong 2 makelah sakon ni tuli tobetin dak kaguste. Nah, orang sepenter ngisap aben arekan kelakuan bagus bencuban deki minimal te perketat te pabere i waktu hisab ngarek ya mat mun parlo masuk ke swarga tanpa sabab amala le erekan cibi mulai dari alam dunya minimal pagempang karena debun Siti Aisyah manukisal hisab uzib sapa orang si perketat itembeng hisab perketat hisab berarti jadi beda kode bahwa orang jadi deki bakal icungkaakin ke dalam nora jadi mun pagempang pademang hisab maka orang jadi deki bakal pagempang untuk nerosaki perjalanan ke dalam swarga kento sangat penting. Jadi muntro kaula ajunan kento tak berada ki hisab i waktu ki odi alam dunia siang atau bemalam torekan kalakona malam kemabanyak bagus bencuban siang kemabanyak bagus bencuban kengain bagus syukuren ka Gusti Allah cubaan tuli tobatin dak ka Gusti Allah baru deki minimal hisab pademang te perketat tak abid sepamancing tempat rekena amal tuli yalle ka tempat-tempat selain manter pada selamat amin Allahumma pon senomor 2 samaren lolos dari hisab kaulah ajunan kento bakal panggil dek katembengan itu dari ketat jadi amal mari erekan pas ki tembengah jadi maren hisab lolos punten rodatul muta'allimin paneka benyaan kabagus alhamdulillah benih pas mare ki panggil dek katembengan ki kemabere amal bagus ben amal ju tapi biasan mun la benyaan kabagus tembengan beren kabagus amin Allahumma namila Nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad pesan para rabu pada mulia wazinu anfusakum qabla an tuzanu mayu tembang tibi alam dunia sebelum amal kake kalakon kake secuba ben sebagus tembang pagi iya junan Allah subhanahu engki mune paringin lolos tepak kebanyakan kabagus maka tinggi tembang paringin beren kabagus mun sabedik pasca kamadan kuleben panjenengan neraka la anganga diiringen nah korongan tos perintah dari ajunan Allah subhanahu wa ta'ala pon para rabu pada mulia maren kainto sampona beren kabagus deni pas ngelonok ke dalam swarga kibrin nabukun amal beda ka imma bukun makin kento beda yastan malaikat sekangan yastan malaikat sekacir ting lamate ke pon deki itoro aki ke dalam kubur
tinggal keluar di kubur deki pas bekal etaburah di alam akhirat. Nah kainto mun ureng lolos benyaan amal bagus hisab beren ke amal bagus tempengan maka bukun amal bekal etrem akalaban tanang seka manter tepada rodotil muta'allimin. Mun bukun amal kento etrem akalaban tanang sekangan tenton amal bagus ben amal cubaan setoles ibuku kento non benyaan amal lebih lay buka benyaan amal bagus ngiba seneng muan sajen tera mun laki sajen genteng mun bini sajen ratin amin Allahumma tuti tak cambur iwak kobadap siaran wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alaina uyare satya secuba ban sepekus sekaper ban semukmin semunafik ban sejujur alain tak usah ruwet pak latera pamasok de tempat secelep benaung anggota rodatul muta'allimin masuk abdi deki amin Allahumma karena apa-apa iwak kodeki non panggil de ka hisab beren kacuban lah sajen jeleng lamuan dapat katempengan beren kacuban atam bebek cuba lah seku debeten ibrin buku amal itu lima kalaban tanang sekajer tinggi buka benyaan amal cuban sajen obel sekot lah anggut coba ring kapir kento nanti pak sekot manusia waktu masuk ke dalam neraka jadi iuba bentuk sarang Allah subhanahu wa ta'ala arin kok teman nerangaki ya junda rodotil muta'allimin katela kopeng hari apa re katela kopeng ring kapir ben ring munafik dari tak sekot kopeng hari cek saking yampar yang alam dunia arian melolo perjalanan 500 tahun jadi auba bentuk ya pun apa mi auba bentuk dari sekot manusia karena sekot manusia kento abentuk asman Gusti Kanjeng Nabi Muhammad cetak kento mim kento ha kento mim terus kento dal sejak sekot de pun ulama i waktu asojud coba apa kutu pas balik Muhammad asli nah orang kafir tepa bentuk manusia karena apa mun ki bentuk manusia apoi neraka cangkolang sing ngelu apolan ki asekot asman Kanjeng Nabi Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad nah bagian sedin ratin benteng genteng deki tinggal bukun amal itu terima kalaban tanang sekangan tinggal panggil dari dalam swarga beninuk ngelonuk kecibi kematang emak, kematang embu, kematang kakak, kematang alek, kematang bareng, kematang kancah. Jadi di sitong ke sitong, nah saling tolong, saling kiba deki ke dalam suar. Nah milana dan kulit tibi pribadi minta perjanjian ajunan mun salamet. Jadi berangkat ke swarga, mun tak ada panjenengan ngatawain Malik salamet isetin panjenengan. Sabaliknya muntan kula selamat pagi di akhirat taretan anggota daudaratul muta'allimin tak mangka dan kula ke dalam swarga mun tepak kesalamat Malik tak mangka ke dalam swarga mun anggota daudaratul muta'allimin kita kena amin Allahumma ketika itu bakal nurakabi tapi dengan syarat maten nyangui mun maten tak nyangu iman apa boleh kalau makai Malik ben makai ahsan senolongna Kanjeng Nabi Muhammad tak tanggung jawab tetiba nikah jaga keimanan separapan parengaki kalau bencara apa torok perintah Gusti Allah jauhin larangan Gusti dalam matro uninga larangan Allah dalam matro uninga perintah Allah i waktu kiai muroketab karo piarsaaki mun pangaji nama adik ilibalibitan kul are serep tapi sing ngideng aku tinggal dapat ketepak pamausan kitab abu ya Allah patena si dimaro maniki baka majelis saya kapat tak sambung
si lebih penting, karo si lebih parno. Jadi artinya tak kebeter. Orang ahli ilmu bekali papulang sarang para ulama. Ulama kento deki si bekal isaba ada ke dalam swarga. Eki. Tapi cak ulama kau dari mah man huwa alimun haluhu la maqalut. Tako anak malik arsa ulama tako iku wah. Reng alim re orang si alim tengkan arten debun ben petan sesuai. Beni gun alim petan tengka alakon tek temu olo oncur. Jadi masuk ke neraka sebelum reng kafir dekini. Mula aliman petan bentengkan masuk ke neraka sebelum reng kafir apa masuk ke neraka. Jadi reng alim kita man huwa alimun halu. Orang si alim tengkan benukur gun alim petan. Orang si alim petan jadi setukanin di Gusti Allah bahkan nang ayat lain ete pate ni Al-Qur'an. Reng si karo alim petan jadi ete pate kama tadil kalbi in tahmil alihi yalhas au tatrukhu liyalhas. Coba congok. Ya sebelum ayat menikah. Pasira kento. Duka ka ulama si karo alim petan tapi coba tengkan. Nang ayat lain jelas lima taquluna ma la taf'alun. Kakek mak karo kun tahu apa tanya cam irotutul muta'allimin. Dari mama tak sesuai kalaban kelakuan nalik. Are malik seikikirin ka ada pagi ya junan Gusti Allah. Mun tak bejre mun tak selamat keng manter pada selamat. Amin Allahumma. Saya kapeta malik ria manter nyerbe kateng kalakon. Amin Allahumma. Sing kebenina mung nyontoen petan teng kalakon nyontoen bagus dek kaselain angka kita nangah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oleh dua si nomor telo ki pangki pengajian waktu tapangki sareng abdina kong langkong pembahasan ka intole ahsan saya tugas akida ka abdina tentang reng bini akatre kajibi dak kadi andin selake biten kula deki cong muah ketab ben etap selah. Karena lumran reng bini dia beja mangken secara singkat tak aja wa pemangken namung ngabele kata keleo da reng bini kento nyak benyan pesen tibi pesen selake pesen tibi ari jadi ari butuh etap sel deki bingko terangakin malah jadi pelajaran bagus dak ka anggota Rodotul. Malah ratin, malah genteng, malah pote pada ben kodunga, norok pote benteng kalakon, lebih dak ka ajun naselake. Amin Allahumma. Amin. Ayo mantur ki beda karen umur yang akan datang da ale Said begina pancin dengan laku sehingga pertanyaan reng dini sekenceng bu nyambuk tibi kandin reng lake talang kon jelas aki samalam kok mau telah long molongah mun tak tawa tanya begi pas kau tak apa ngaji indah koro abeng tak reng dini sekenceng pesen tibi pesen selake pesen tibi Allah ya. Iya. Teknik rembak. Iya, teknik. Aduh, siak rengkun jagan tedung kita apa yang sobo. Kaparlo nasi siang la nyoroncon pada ban radio rosak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sorojo terapas derem masih lagi kidengu dela ronto make suger mah. Epok koropok bisa bini, tapi mun ring bini fokus jadi saja menguda kaselake. Amin Allahumma. Mangkan mun abinya nyari anggota Rodotul Muta'allimin. Amin Allahumma. Amin. Keran ka itu sebisa sampai hati salah lopot orang lebih nanya on sapora sebanyak mentermuka Rabuna nan setuju. Mabunga ada kabu mus keluarga seki odi alam dunia. Mabunga ada keluarga bumus yang pun berangkat ke alam kubur. Amin Allahumma. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin al-Fatih lima uliqa al-khatim lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعله أوصل تقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك هدية منا نهديها لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم كل الصحابة والقرابة وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل اللفظ مثل ثواب ذلك لأرواح المرحومين أنت أعلم بأسمائهم وبألقابهم وبكناهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والفشح والضياء والسرور والدعاء والأمان عليهم وعلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وارفع لهم الدرجات وضعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اشكرنا وإياهم في زمرة النبيين والصديقين والشهداء الصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. فخذ بيدي إليك ومنك يا رباه يا غوث